Ajak dang nikong dang tajung salem, iba ya Akashvani Kohima. Tanü osang azünger bendang tushi. Tongti osangtem. Viksit Bharat 2047 ya India nunger ajak asoshi mangdang lir ta Prime Minister Narendra Modi-i lemsatep. Shiksha Saptah Education Week sentong Nagaland nung temangogo. Aser, küm pungu tsüngda nung India nunger crore 4 tema nem sorkar inyakyim tasen ajanga, tajangzük bener arutsütsü dang Union Sports Minister-i ashi. Tang osang tapensa agütsür. Tukububa NITI Aayog Governing Council senden yashi ayongzüka akadang, Viksit Bharat 2047 sentong ya India nunger ajak asoshi mangdang lir, aser iba sentong takok ngua inyaka otettsü asoshi, state ajaki tongti shilem agitsü nüngdaker, yamaji senso ajaki item maongka agia temelenshi bener arur kaka asütsüla ta Prime Minister Narendra Modi-i lemsatep. Iba senden nung Viksit Bharat 2047 sentong kübo approach paper den center aser state sorkar na tsüngda iba maparen koda inyaka aotsü item nüngdakbatema lemsatepa liasü. Tan ita July 22 nungi 27 tashi, Shiksha Saptah Education Week sentong ayongzüka kaba yashi temangogo. Iba sentong ayongzüka akadang state nung aliba sorkar school, education offices aser nijai school tem ajak meyokteper Eco Club for Mission Life, Community Participation aser Teti Pujan sentongtem ayongzüka agiogo. Iba den alima tzü mopung, süngdong lidong aser jana rija koda anepalua indoktsü, item tangazükbatem sayua liasü. Aser süngjang atangba sentongtema tema liasü. Sentong nungsa School Management Committee, SMC senden ayongzüka National Education Policy, NEP onüktema lemsatepogo. NEP 2020 sentong tenzüker küm pezü ajungba sentonga asüng ayongzüka agitsü renemdaki. Sports and Youth Affairs Minister Mansukh Mandaviya-i osang bener dang ashiba agi, Union Budget nung tawa benokba internship scheme inyakyim ajanga, küm pungu tsüngda nung India nunger lanur crore 4 tema nem tajangzük aika bener arutsütsü, aser sorkar ajanga iba scheme kübo küm pungu tsüngda nung lanur crore 1 shimteta, company 500 ajanga internship agütsütsü, aser iba mapang nung ita shia teyari sen 50,000 ngu den, ken atema teyari 6,000 nisung shia nem agütsütsü ta metetdaktsüogo. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, iba kasa osang ya News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga tanaben angatettsü. Chozuba Town Council yashi mesemtetang, CAWD aser Dexus Advisor Kudecho Khamo-i sentong nung ashiba agi, Naga nunger temaba jenjangi ajungkettsütsü aser Naga nunger sobaliba melenshia tajakleni aotsü asoshi sorkar ketdangsüba kisüngdak metaloker malitsüla. Pei akokba maparenbo shinga teyari medeni inyaktsüla aser lokti yanglushitsü bilemtsüla. Sorkar dak dang metaloker aliba shisatsü ya Naga nunger mulung sentsü nungi indoktsüla ta pai tayongzükba agütsü. Maneni, nisung ajak asoshi teyari ngutettsüsa, lenmang ajak nung yariteptsüla aser mapang ajak nung nüburtem metaloka litepba councillor kaka asütsü merangtsüla ta advisory ayongzük. All Tuensang Private School Association Quartet Singing Competition sentong nung yashi, Public Works Department nung Assistant Mechanical Engineer Napom Tompo-i sentong nung ashiba agi, Nagalima nung aliba shisaliok bushiba rijutem ajak nung kaket shisaliok tajung agütsüba den technology, skill development, entrepreneurship aser research maparen tarutsü nung tajungba bushiloka otettsüsa, tanü tanurtemji sayutettsü nüngdaker aser ano shirnok school mazüngtoktsüogo, parnoka tanaben shisaliok bushitsü jangratsüla, tongtibangsa Beti Bachao, Beti Padhao sentong kübo, tetsür tanurtem kanga meranga azüngtsüla ta tayongzükba agütsü. Iba sentong nung Tuensang District kübo school 12 shilem agiogo, iba nungi Government Higher Secondary School Tuensang nungi tematiba takok ngutetogo. Parnok school-i State Level Quartet Singing Competition nung Tuensang District tenüng nung tokteptsü. Asüng nungi tenzüka August 3 tashi Special Lok Adalat Week sentong ayongzüka agütsü. Anungji senso ajaki iba sentong nung shilem agitsü Supreme Court Judge Surya Kant-i metetdaktsüogo. Justice Surya Kant-i Akashvani den jembidang ashiba agi, shirnoksa court balala onük nung o bendang magütsüteti lir, parnoki iba teyari agia teti atema telemtetba tajung agitettsü ta shiogo. Nagaland Football Association, NFA ajanga taruba AFC Women's Futsal Asian Cup asaya atema July 31 nü asayar shimba sentong Riphenyu Parzi Kohima nung ayongzüka agütsü, anungji tejangrartemi 940222164 number nung call süa NFA ajayanger Kebilebi Papino den tongteprateptsü asütsü metetdaktsüogo. Osang tema tongti osangtem ken lepshir. Viksit Bharat 2047 ya India nunger ajak asoshi mangdang lir ta Prime Minister Narendra Modi-i lemsatep. Shiksha Saptah Education Week sentong Nagaland nung tembangogo. Aser küm pungu tsüngdang nung India nunger crore 4 tema nem sorkar inyakyim tasen ajanga tajangzük bener arutsütsü ta Union Sports Minister-i ashi. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki tenüngsang ken atemba angati.